Bangkas. Bismillahirrahmanirrahim. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman, jumpa lagi di channel saya kali ini. Kali ini kita makan malam pasti ya teman. Jadi untuk menunya ini oseng paksai alias sawi putih ya teman, dengan bumbu pedas, campuran cabai setan juga itu. Sini ada sambal tempe, terus ikan teman. Kita mulai ya, nggak usah lama-lama, langsung saja kita sikat semboyan orang makan keren bos. Diam ini sih, penunyu. Bismillahirrahmanirrahim. Oseng sawi putih teman, tumis sawi putih. Bismillahirrahmanirrahim. Teman, langsung pulang kandas bos. Bismillahirrahmanirrahim. Emang kemana bosku? Bangkas. Bismillahirrahmanirrahim. Cabenya bukan karena stoin dan tak suka sampai tempenya tak kongkong. Wadas bos, sampai setengah kilo. Saya baik bos. Bismillah.
Anda sih. Asli enak banget bos, mau apa? Ya. Sambalnya sedikit karena diminta istri saya, teman-teman. Coba ya, bismillah.
Oke teman-teman, mungkin cukup itu saja video kali ini dan saya terus videoku.